Allah, Allah, semakin Allah, saya jadi Allah, saya semakin Allah, saya. Na ibaen ni angka hulahula, ampuonmu ma i martulang jabu. Alai hulahula na damang da, alai di hulahula promosi nami, hapal on. Huhaholongi do ho, terus do dirikkon da, hapal hamu. Asa na buat tano-tano ma i na rangging masiranggongan. Tung pe badanta abang padaodao dohot hamuna angkang ito dohot hamuna lae, tondinta i ma tutu hot marsiombongan. Songon i ma jo sahat ni hatangku hahadoli dohot di ho angkang na burju dohot di ibotongku nang di laengku. Suang songon i do nang di amangborungku keluarga besar Naibaho. Di na ro hami songon hulahulamuna pasahathon ulos holong tu ibeberenami na di jolonta on di na mamungka pardongansaripeon. Sian hami hulahulamuna keluarga besar Manalu, malam na palugu, siang di paradaton. Asa andor hadungka ma inna di togutogu ni lolgu. Andor hatiti ma inna di togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangborungku dohot namborungku. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma jo sahat ni hatanami keluarga besar Manalu tu hamuna amangborunami keluarga besar Naibaho. Suang songon i do nang di hamu keluarga besar raja ni pamoruonnami, keluarga besar Nainggolan. Sipartuju di hami, i ma Ompu Maridong, Ompu Tagor Jolo. Bilang songon i ma nang tu berenami, asing ma nang tu laenami, tu laenami. Di naung marhasohotan ho bere, tangkas di ulaon sadari on, di ari na uli, di ari na denggan on. Songon sian tulang na pola ganjang dohonon, asa songon na nidok ni natuatua ma dohononku. Amak ma inna baen kubulan, dope ma inna baen pangunsandean. Tubu ma di hamuna anak na boi pangalualuan, dohot boru na gabe boi paulaean. Sapu Tigaras. Leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean jala saut dohot jala horas. Asa dapot ma angka na sinangkapan ni rohamuna bere. Marbulung ma hamu tu ginjang, marurat tu toru, mardangka ma hamu tu siamun tu sambirang. Asa songon na nidok ni natuatua muse dohonon tu hamuna, tarlumobi ma nang tu berengku. Asa aek na marjulak-julak, julak-julak na i binahen ma tu tagu-tagu. Hata poda dohot angka hata pasu na binahen ni angka amanta pastor dohot angka natuatua di saluhutna. Ampe ma ito baram, tuak ma nang tu parsambuluan ma ito, jala ampuonmuna ma i sahat tu na martonga ni jabu da bere da. Songon i ma hata na jempek sidohononnami sian hita, sali tutur angka na marhahamaranggi, hita rap ni hita, horong ni hita angka hulahula, ala na partingkian nunga lampu-lampu. Jadi songon i ma jo hata sian ahu, tambai halakku ma jadi. Jadi mauliate ma di dongan tubungku, raja buku na adong di pangururan on. Hamu do tutu rajanami, dari dapotonnami di pangururan on, mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hahanami. Jadi, ya udah. Ia di hita ari na denggan, ari silas ni roha. Pangidoannami tulangmu, ompungmu, sai gabe anak, keluarga na berbahagia ma hamu begeonnami. Asa tamba umur ni ompung da ito, sai nga las roha. I ma sahat ni hata. Holan tu berenami on, hubaen hami ulos. Umandihai roham, las roham. Nah, adong do tingki ni. Na uli. Ate to. Di berenami. Tok songon i ito, hudok nangkining molo ho di jolo ni marga Rajagukguk, Rajagukguk do ho. Nunga mansai godang dijalo hamu hata poda, hata sipasingot sian na marholong ni roha tu hamu. Tarlumobi ma i sian hami angka hulahulamuna. Molo ruhut ni parrumatanggaon ingkon sada. Didok natuatua, sada hamu manimbung tu dolok. Disi ma antong dapotan ampapaga na lomak hamu. Mangangkat tu taruan, dapotan aek mual tio hamu antong. Tu habinsaran hamu laho, binsar ma angka na uli na denggan di hamu di parrumatanggaonmuna tu ari na naeng ro. Tu hasundutan hamu laho, marsundutsundut ma antong angka las ni roha sipasahaton ni Amanta Debata tu hamu di pardalanion ni rumah tanggamuna tu ari na naeng ro. Dison diboan hami ulos siganjang rambu. Ganjang ma antong barita gabe, barita horas di pardalanion ni rumah tanggamu. Ulos na hapal, hapal ma tong pasupasu ni Tuhan tu hamu tu ari na naeng ro. Jadi asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa ruma ijuk tangkas padopado ruma gorga. Tubuan anak bisuk hamu dohot boru na tangkas na marroha. Hupasahat hami ma ulos on tu hamu. Songon nidok ni natuatua, sahat solu, sahat di nogu tu bontean, sahat dibaen hamu ulos on, saur hamu gabean. Na uli na denggan, i do roha nami, sude bona ni dolok martamiang tu Amanta Debata, asa anggiat ma di parsaripeonmuna, margulung hamu tu ginjang, marurat hamu tu toru, marnangka tu hambirang, marnangka tu siamun. Jala dipasupasu Tuhan, sai anggiat dapot songon nidok ni natuatua, pintor hatop hamu, andor ni hariara tanggo pinarenta intor. Di singkat ni parrumatanggaonmuna, tubuan anak hamu, tubuan boru, jala sitongka ma i panahiton. Molo tung songon on pe sian lembaga, las ma rohamuna da, songon i ma sian hami. Nami keluarga besar Manalu tu amangboru nami Naibaho. Didok hata ni natuatua, inna na mandok tutu, nidanggur ma inna tajau angka dikdik ebeng-ebeng. Ro damang dohot namborungku marsomba huhut mardongan tongkebeng. Asa bagot na marhalto ma inna na di gagatan do robean. Horas ma hami amangboru di na manjalo ringgit sitio suara na pinasahatmuna on. Tu gandana ma di hamuna tutu nang angka pansamotan. Asa napuran tano-tano ma inna rangging masiranggongan. Tung pe badanta padao-dao amangborungku dohot ho namborungku. Sai tondinta i ma tutu huhut ma. Asa eme ni sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, horas ma tutu hita saluhut. Songon i ma jo hata mauliate sian hami amangboru keluarga besar Manalu. Amang parmusik nami. Binuat inna mual tio dibaen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, las padomu ma tu hasuhuton.